Halleluiah. Thai ngah tuak hia? Ina tha ngah mahmah maw? Ken tha ngah mahmah ing ei tuni. Ina a masa pen ina John a lian 3, a neu 16. I theihtheihsa hi maw? Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh in si nawn loin a hin tawntung theih nadingun a Tapa neihsun hong piak dongin a hong itna hong lak hi. I lot ngahsa hi. In na khempeuh la Khristian nuntakna khempeuh a bulpi ci leng kikhial lo ding. Lai Siangtho i a thumungpi ci leng zong kikhial lo ding. I kikhopna i a bulpi ci leng zong a na kikhial lo ding. Zah donga a thupi. Tua hanga mi kim in zong maw, i lot ngah na thu hi. Hin, tuni takin ah bang thu gen nuam kiam cih leh, gupkhiatna thu i pai hi. Hi-in ah gupkhiatna a kitel lo pen, a tel zo nai lote buang, tu-in ah kem tengah zong hong kinawk khin. Li vei nga vei a kinawk khin om. A kinawk pai om maw? A tuk zong om ahi ve. A kinawk zo lo zong om. Tua bang kawmkal lakah gupna thu gen ding ka lungsim ah hong phutna ci ni maw? Hi-in tua ma-in ah teci panna ci ding hiam, lungdam kohna khat hong nei nuam ing. Hi-in tu sung teng pen ken thuak piak ka na thuak om ahi ve. Bang thuak kiam cih leh ka cina kem kipanin kei, Sani ni sun thapai mah inn ah lum ka ci sacip. Inn ah zan cianga kikhawm buang ning e, tun zawh lohna le sam lo ci. Hih a mai-a tawm vei tu Khaiboi tut nai maw, lum nuam kei ka vei sung pana. Lup ding la kilawm sa lo. Ciang mah en piang omna gei-a khat vei kituah. Piangsa tuan nai lo. A nung a om kituah zel, cia kileh zel kei e. In a tawpna ciah hi mai. In ka cisa. Ni nih sung dam lo ci ni. In banga dam lo kiam cih leh bel, kei zong ngaihsunsun in tukum tohkui ka koisi va kisun sese kai ciam. Kum dang kisun het lo beng tukum ka kisut cia ka cing sase ve. In tua zong ka na heh pianna khat ci nei maw? In bangmah zong Pasian in ah damna hong pia. Hi-in ah tua lo ni nih ka hana lai e. Bang dia hana hiam cih leh, zetnai hi ci tua, zetnai peuhmah lo. I pu i pate in ah lei le ha zong kipet cin, kia pen ha le ha kipet nai mawk ahi ve. Ka ha deih tak ka gawi le gawi khial. I zetnai ve. Na kheh di ven tua. Gawi khial in ah a nuai lamah a zumin a tungah a kiphopna pen them na sukha in gulut hi ding hiam, ni nih thapai. A na lah na zaw lo lo, la kiam lo. Tua banga om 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 thapai in ah zan nitak zong, tu zingsang nai 2 dong ahi ve, a na deldel lai. Hi-in ah tua banga lum in ah, hi-in Kammung zong om in, Kammung i a mok silin zatui tang khat ka nek leh paih bang hi. Tu dong na kik nawn lo hi zen ahi ve. Amen. Damna ka ngahna hi, tua hi kei leh livei vai khawng kong sermon tam ci ngaihsunsun khin e, bang ci ding kiam cin hi-in Pasian i thupha hong piakna hi. Hi-in ah gupna thu gen ni, cih mah bangin ah gupna thu i cih pen a kinial zong om mete. Ken kong lap lo hang, sepzawhna tawh hi ci ahi zong, upna hang hi ci ahi zong in ah, ahi zong in ah tua tegel pen khat zong kei bang ka panpih zaw ka om lo hi cih tua a masa in ah. Teng ciang khat hong gen leng ai hi pan tua panpih ve ci, na ngai lai, tua zong pai lai ding. A masa penpen ah gupna i cih i tel masak na, i tel masak ding. Lai Siangtho mun denga Johan a lian 3 a neu 16na sungah i et tak ciangin ah eima kammal, tuna i paute kammal in ah leitung mite ci-in ah na letkhia uh hi. Hi in ah Greek Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah bang zang uh hiam cih leh kosmon, mete kosmon. Kosmon a cihna in ah bang gen hiam cih leh Greek-te i a lai uh ah amau numei pasal cih leh mihingte i, a hinate i a nunga mete suffix, naupangte na i theih ding suffix lai khat a kigelh tak ciang a nung pena tawh a theih ziau. Gender a na khen, gender thum nei in ah neutral mete tua, neutral gender tawh. Leitung kosmon cih hong zat uh tak ciangin ah tua in ah bang gen hiam cih leh universe. Pasian in universe, Kawl pan ah akatahpi honkhia dingin ah a tapa hong sawl hi. Gupna thu i a tangzaina tua a gen nuam masa hi hang. Hi in ah tun tak ciangin ah, akatah khat bek hong hi nawn lo in, universe hong hi nawn lo in, multiverse mete, multiverse, akatah tampi tak om, tuate a gumkhia dingin ah Pasian in a tapa hong sawl na hi zen hi ci. Hi in ah, ahi zongin ah, i Lai Siangtho sungah a kiletna i et tak ciangin ah bang hong hi pen ding hiam cih leh, ei Lai Siangtho bu in ah gupkhiatna, mihingte in ah gupkhiatna i ngah ziau nading tua dihkah pen a na bulphuhna ahi hangin ah, ei mi i Lai Siangtho letten zong a tuate na behlap nawn lo a, na zongzong nawn lo a, leitung mite cih tua tawh hong na letkhia uh zong a hi kha ding hi. Hi in ah gupkhiatna a ci in tangzai mahmah, lian pha mahmah hi cih tua a masa in ah i theih ding. Leitung mihingte hi, i kim i pam a hi, sing le lo ahi zongin ah, ganhing bawng ci ahi zongin, tua teng khempeuh ahi zongin ah, a vek khempeuh in ah Pasian in ah a na gumkhia hi cih tua a na gen nopna uh ahi hi. Ei la sungah bang kigelh hiam cih leh, ka kha bek hong gum hi lo, mete, ka pumpi zong hong gum. Tua bel a kikhen kiukiau na nih om ahi ve. I kha bek hong gum hi lo, i pumpi zong hong gum. I kha bek in ah gupkhiatna ngah ding hi lo a, i taksa ngiat in zong gupkhiatna ngah ding, taksa cidamna ngah ding, taksa thahatna ngah ding, taksa gualzawhna ngah ding. Tua teng khempeuh pen Jesu i gupkhiatna in ah hong kicin, hong huam khin hi cih tua a masa pen in ah, gupkhiatna tua i tel ding. Gupkhiatna in ah tua teng huam hi, multiverse a lianpi huam hi, akatahpi huam hi ci a masa in ah i theih ding. Hi in ah tua mihing gupkhiatna ah sepkhiatna tawh, mete, sepkhiatna, bawlkhiatna, thalawhna tawh gupna kingah hiam ci. I sepna tawh gupna a na kingah zawh loh ngiatna. Sepna thaman a sang ding hi leng, ei sepna pen bang ciangin ah hoih ding hiam? I sepna thaman bang ciang sem zo ding na hiam? How, mete, how much? Koitan, bang zahtak hihkhia zo ding, semkhia zo ding na hiam? Gupna ngah ding. Hih sung mun panin ah i ngimna hi tawntung nuntakna a tung zo taktak dingin ah bang kalsuan zo laizang ding na hiam? Gentehna, hih sung panin leng thei lo hi ciang, vantung ci sam hi ciang, kha la po lo hi ciang a, hih zo peuhmah lo ding mah, vanleng tawh i lengleng zong tung zo ngei lo ding, semkhia zo ngei lo ding, i sepna tawh bangmah a na kihih zawh lohna tua a masa in ah tel nuam hi hang. Hi in ah, hih i sepna tawh ngah zo lo i hih tak ciangin ah Pasian hong kihel kul ta hi ve, i sepna i ngah zawh loh tak ciang. I hoihna maw? Hoihna gen lai ni. Hoih zo maw? Kihoih zo lo, kuamah hoih zo lo hi ta hi ve. Lai Siangtho sungah bang ci a, i pian ma pekin mi mawh khin, i nu gil sunga i om lai pekin a mawh khinsa. Hoihna tawh kingah zo lo i theihsa mate. Hi in ah Pasian kihelna i sepna tawh hong kithuk ding hi leh, Ei i ngah ding bang hi ding hiam, thalawh zawhna tawh? Gen dih ve tun. If God were fair, we deserve to receive the wrath of God. Pasian in thutang in ah, a tang, thuman thutang in na gamta hileh, eite i ngah ding pen bang, Pasian hehna dan bek a ngah ding hi. Pasian thutang lo a na tang ei cihna hi ve tua. I lung a kim dia. Pasian pen a tawntunga thutang ahi ven. Ei theih i neu tunga hong kihilh den. Tu mahmah zong Pasian thutang in ah ta den hi a ci nuam hi ve. Ahi hangin ah Pasian thutang in ah a tat lohna hangin ah gupna i ngahna hong kilatna tun genkhia ding hi. Pasian bangin ah a thutang le thudik ei thei a hileh na khat peuhpeuh mi khat in i neu tung panin ah mi khat ci ni. A neu tung panin zu khamin mete numei tawh buan, numei buanin mi va that lumin hoih lohna teng bang om lai dia. A vengte ak va guksakin mete bang teng hi lai dia. A kel gawhsak hi lai dia maw. Tua bek tham lo a nu a pa simmawh bawl hoih lohna teng. Tununga Siau Khual le gen a numeite a hoih lo sa hoih lo zaw lai. Mete pasalte zong a hoih lo sang hoih lo zaw lai. Hoih lohna teng a sem a gamta mipa pen khatvei tak ciangin ah, a sih tak ciangin ah Pasian tawh hong kimu hi. Pasian tawh a kimu leh Pasian in ah bang letsong hong pia hiam ci-in ah, letsong hoih mahmah hong pia hi ci. Letsong ngah nuntak Lasak lo sawt cihna hi. A siapi a gamta pan a bangci a tawpna nuntak tawntungna hong ngah lai zang hi. Khat pa leuleu in bang hong ngah dihdih hiam cih leh, a neu tunga kipan biakinn a pai, Sunday school pai, mete. Sunday school pai, kikhawm, antang, thu ngen le bang, khukdin, mawk hi lo. Pasian tungah a kipia, na hoih, na pha bawl, mite lungkim nading bawl. A hoih penpen in bawl mah napi in a tawpna hong sih tak ciang Pasian in bang letsong pia lai dang hiam cih leh, hell ah den na lian. Mawk peuhmah. A hoih a gamta. Tua hi leh Pasian a dikin ah hong gamta hi leh ei thuak ding pen bang hiam i cihcih tua hi. Pasian a dik a hong gamtat loh man a gupna i ngah theihna, Pasian in hong dikin, a dikin hong ta leh dena mihoih lo i cih pa pen ei hi mawk hi. Bang, Adam in mawhna na bawl, leitung khempeuh bang, hoih lohna khempeuh tawh kidim. Pasian in a dik a, a hoih lo a bawlpa na vawh thaman na dih cih ve. Thu hong khen lian hi leh, a gukpa bang, a guk thaman mah, cheih long khat. Tua hi cianga i sepna, i hoihna hanga vantung gam a na kithalawh zawh lohna. Mawhna hong tung, Pasian a hoih lo, a hoih lo phial ci ni. Pasian in ah taya lo, thutang lo a hong gamtang dihdih ahih mana, eite in ah i gup nading, gupna i ngah theih nading a na tua lampi hong hon masakna hi cih tua a masa in ah i phawk ding. I lung a damna le a dam dekdek dan hi a ngei maw taw. Dam ci. Mawhna thu. Mawhna thu zong them gen beh nuam lai ve. Tua ahih ciangin i sep khempeuh, i bawl khempeuh a hoih lo. Hoih lohna hong piankhiatna pen i theihna koi pan hiam cih leh Adam pan hi. Adam in mai singgah na ne pilpul ci ni ei maw taw. A zi in bang ci, singgah na pia. Singgah pia, kingaw, kingaw to. Tua pana. In, hih sung mun pana, ei mite i thutel zia khat zong ka laih nop a, luahsuk mawhna. Luahsuk mawhna i cih pen Adam panin kei, Adam pana hong suak cu ai, Adam pana bang hi a. Ma pai suksuk ci ni, Noah te, Jacob tuang pai sung ka pa kei ci. Mawhna pen hi dan a, luahsuk mawhna ci ngei. Ci ngei hi tak ciang hong kizui daudau, hong kizui daudau hi sai ve. Ai na le. Tua hi na luahsuk mawhna i teltel ei miten. Tua hi lo ei ve mawhna i cih. Mawhna i tel dingah Adam in ah bang ci, singgah hong nek tak ciangin ah Pasian a na heh ei ve. Tua a na hehna pen bang pana hong mu, a lungtang pana hong mu, hih mite tawh nen leu cin. Mite in ah a tanna khempeuh bang ci, a nuai-a a om khempeuh bang ci a, mawhna a hong mu ei ve, Adam tate. Mawhna tawh kidim, leitung mite tua hi ciangah nang, ya khuazing sung na tangtang, na tangtang, na hoih sawm vei, a hoih, a bawl na kinei sawm vei zong bang ci, khuazing sung mah om na hi ve. Luahsuk mawhna hi bang kitonton hi lo. Na pa i mawhna bawl pen nang na thuak nading thu omna, om denna, tua dana ei i luahsuk mawhna hi dana hong paipai, hong kikhau bang hi leh a khil, a khil, a khil a pai tawh kisa den hi ve ei mite. Luahsuk mawhna i cih pen Mikangten original sin ci a, a khiatna pen i kam a cin lohna hanga luahsuk, luah, kiluah, a na kitelkhial. Original, a bulpi, mawhna bulpi ai ve Mangkangte ai direct a mete letkhia ding hi liang. Tua a bulpi pen bang, Pasian lungtangah. Jesu hong sih tak ciang bang ci, hih meitang pen hong kilah in, dena san ai leh bang, green. Green a hong kilaih. Green a hong kilaih ciang bang, a nuai-ah Pasian in a hoih a hong mu ai ciang, nasep khempeuh kilawm hi mawk ai, a hoih. Amen. A kilawm a. I hoih lohna pen bangzah taka lian hiam? A pit mai sih ti deh bang ci a, ka lili a zuai ci nung ai maw, sai thi sai in. Tua nangawn zong a mawh hi ve, bangmah sem nai lo, nawizu bek tep. Tua nangawn a hoih lo. Ahi zong Pasian in denga red light pana bang green light ang pai tak cia bang kilamdang. Hin, tua dena i gen ziauna, luahsuk mawhna pen i minamte sungah i tel theih kei leh hong kizomzom, hong kizomzom sa in, tua inah tampi tak hong kisuangsak den ei lei. I hoih lohna hong kilangsak den. Ka pa hang ai tam, ka nu hang ai tam. Na pa'n zu dawn in nang zu kham. Hi thei na. Ha? Hi thei lo, ka pa'n zu dawn in kei zu kham ci peuhmah hi thei lo. I gen nop ah bang hiam, sepzawhna, hoihzawhna tawh khat zong om lo a, bangci, Jesu hong sepsakna bek tawh hoihzawhna, gupna ngahzawh nading lampi. Hei, a nihna pai leuleu nei, gupna ngah nading, upna ci nong a ngei. Sem zo kisa, thalawh zo kisa, hoih a kisa zo tenah a kinasiatsak mah bang, upna nei a kisate zong bang um leng. I nong ai ve. Ba ve lo lo, yong la yem pi bi. Hi nong ai maw, um ziau leng. Vantung gam lutzawhna tham dingin upna na nei hiam? Na kidong ngei hiam? Vantung gam lutzo tham dingin upna khauhtak na nei hiam? I mihingte upna bai a, puk thapaina um zel. Bangtan mei puk hi a. Hawsi tangthu thei vong maw? A zi. Malam a pai zel, ciah zel, pai zel, ciah zel. Israel-te a gentehna hi ve tua. Ei zong Israel-te tawh kilamdanna, a hoih lo ciang bel kigenteh nuam lo. Bang ci, a hoih ciangah bang upna hangin Abraham suan Israel mi ka hi hi ci. A hoih lo ciang bang phawk lo tua Israel-te Jesu khawng amau a biak pai mangte uh hi. A hoih lo cia phawk lo. Ahi hanga a hoihna lam cia bang Israel-te gum nawn. Ei tawh kigenteh hi nong e ve a hoih ciang. Upna puk the thu. Kilamdang lo Hosea zi tawh Israel-te tawh kilamdang lo. Israel-te tangthu a huampi a i thei Egypt pana bang a taikhiat a San Tuipi a kan dektaka, kan dektaka Pasian vangliatna a muh nai lo cia bang Mosi ko san pah ziazia ana. Ama lam gal a tun tak ciang, ai, i Pasian in ah ong pai ve. Ei a bek Pasian hi, Pasian dang om lo hi, ong gumpa hi. Ong pa. Ong haksatna tuak leuleu. Upna taisuk tai, taipih, taisuah thapai ve. Tua bang tawh gup vantung gam i tung zo dia. Vantung gam tung zo sen ni ngei, seu ni ngei cih upna kician a gen ngam taktak mete i om zo ding, i om zo ding hiam? Hi na, i sung mun pana khat i ngaihsut uh, a um khempeuh in vantung gam a ngahna hi lo hi. I phawk dingah denai Lai Siangtho mun khat en zalpong leng maw? James a lian 2 a neu 19na sungah dawite nangawn in mihing tapa um ai. Um lua kisa bang lau in ling deldel uh hi ci. En i upna bang ling deldel cih ta Pasian um i mu zilzial, i mut lup kawma thu ngen zilzial. Aina ling lo lua kisa. I thunget a man lam la thei lo i mu hi lai. Biakinn sungah bang ci nuam taka lau lo lua hi ve maw taw. Pasian i lauh loh zia. Tua lo a dangte i gamtatna gen nawn kei ni maw? I lauhuai penpen nadingah i omna pen biakinn sung i sam ahi ve. Tu sinsen tang nawn lo. Ngai khiukhiau Pasian thu, Pasian lunglut. Tua dana i om zawh lohpi. I lauh loh dan. Mete Pasian bang om le, i gei khawng om le, sui leng mang lai dia. Tua le i up nadingah gupkhiatna i ngah zawh tham dingin ah bang koici upna kisam ding hiam? Gupkhiatna, vantung tawntung gupna i ngah nading. Dawite nai le bang ci a thei ciang ai ve amau thei. Topa Jesu pen Pasian tapa hi ci. Thei. Amah a gum dinga a umna uh a um sam lo hi ve. Um theihna, en zong i theihna, Pasian tapa hi, kei hong gumpa hi theihna. Tua i theihna, i upna ciang tawh na hi nai lo. Bang om to lai? Gen ding hi ve. Muan ngamna ci i gengen zel thapai-ah hong kigen zel. Thei khin. Kei hong gumpa hi ci tel khin. Hih sung mun paninah, Columbus paninah Chicago vanleng tawh a leng ding pen, vanleng tung tuang leng Chicago hong tun ding thei nai ve, thei. Vanleng tuang ding thei siset. Lungkim thei ta. Ang Columbus vanleng tua lo pai din vanleng sungah na kiguan kei le bang hong len tohpih dia. Len tohpih ngei le Chicago tung ngei lo ding. Um, hong tunpih ding um. Hong tunpih zo ci um. Thei, vanleng in tunpih thei lai. Ang na kiguan kei le, vanleng sung na kiguan kei le bang ci a, hong tun ngei lo ding. Vanleng sung i kiguan kul. Jesu sung i kiguan kul. Pasian sung i kiguan kul. Tua i kiguan masiah bang ci, hong len tohpih ngei lo ding ahih mana upna thu ah dawite a kiguang theina, kiguang thei lo. Bang hanga kiguang thei lo? A kiguan thei lo na. Gen dih a tawpna, gupkhiatna i cin gift. letsong hi. Pasian letsong. Tua hi leh um mahmah hang i kicih sam hang. Abraham nangawn upna pa mete, upna pu, upna pa i cih nangawnin tukpih deldol thapa hi leh en upna pu la hong kici ngei kei. Maw taw. A pu lo a neu ci lai ne, a tu. A tu zong kici ngei lo. Tua tenah koi sungah bangci vantung gam ngah zo lai ding hiam? Upna kim ngah zo lai zang ding hiam? Upna i cin bangci letsong hi Pasian. A upna ngiat letsong a hong pia hi ei Pasian in. Amen. En i upzawhna khawng kha Pasian ki-umsak lua, thu bang nget cia en vantung bang en to ke Pasian in zia a khut tawng hi ci ke di dan bang a feel ke dem maw taw. Aina, upna koi pana hong pai Lai Siangtho sung munah mun tampi tak om hi. John a lian 6 a neu 64 le 65na. A um le a um lo ding Pasian in thei khin, bawl khin, a um lo ding. Hei, zia, en piang in a um vak ei Pasian um ding. Bawl khin e, upna hong pia, ka zonzon, ka zonzon in, ka Lai Siangtho bu thum bu li zang ka hi cia. Ka laita khat om lai. Upna Pasian in a hong piak nading, a kicing upna hong piak nading thu ngen in cihna Lai Siangtho mun khat om ai. Tua zongzong ka Lai Siangtho sung ka laita, kan da lai sai bang mu lo. Ken RC te Lai Siangtho zong zang. Tua ciang a dang zong mite hi pawlkhat thum le li ka et om ai cianga. Tua sung munah upna pen Pasian i hong piak hi. Ei thalawh zaw hi kei, i hoihna zong hang hi kei. Hong pia i cianga bangci letsong, letsong a ngah zilzial hi ve. Tua letsong pen vantung gam ngah nadia ki-umsak teutau dana om ve. Tang pe lo upna pai lanlan. Letsong a ngah hi lel nai ve tuta. Ang thu khat om hi. Letsong hong kipia khempeuh na letkhan na? Letkhan lo, letkhan lo. Letsong kai phet letsong kong pia dia. Pawlkhat in hong sang din e, pawlkhat in sang ngam lo nong din. Nang na zang in, na sermon zo nai lo, zosak phot ni. Letsong i cih pen san thei om, san thei lo. Kinial thei a ci om hi ei tun. Pasian in gupkhiatna letsong hong pia, i sang dia? Sang ve, pawlkhat in sang. I sih tak cianga hell tung nuam lo lei sam i cia bang. Sang mai leng hi lo dia. Tua i cianga ei gupna ngah, hotkhiatna ngah, vantung gam tunna ngah ci i kisialh nading omna, ka sepna hang hi, ka upna hang hi, i kisialh nading omna om lo. Pasian letsong i lungsim tawng pana hong piak, Pasian in a hong guansa ahih mana vantung gam bang a tung kheu dih ve. Dena vanleng tung maw le, tung khiukheu, tuang khiukheu, Chicago tung. Tua tung khiukheu ziau dih ve. Ahi thei takpi diam tua? Gupna i ngah taktak ne Lai Siangtho mun khat a gen nuam lai ngei, ka hun zawh ma deuh in a maw. A um mi khempeuh a honkhia zo Pasian vangliatna hi ci. Amen. Pasian vangliatna bek a ei hong honkhia. I upna hang hi zen kei, i hoihna hang hi zen kei. Pasian vangliatna. Na upna uh a tua hong gumkhia zo din. Tua na up lai siah. Dena letsong hong kipia pen bangci? Sang, na upna tua sang ziau na hi ve na. Upna tua sang ziau. Tua pen Pasian vangliatna in sih khit tak ciang vantungah puakto lengleng dih zia. Haksa vet lo. Upna tawh kisaina bangmah buaina om lo hi. Tua leh i phawk dingah khat om leuleu ve. Tua leh Pasian in neu tungah ama um dingte a lungsim pan theisak hi lel ei maw? Ei zong cincin in a vantung gam a tun ding pen Pasian in a lungsim pan Theihsak ahih ciangah amah a tung ding mah, umsak ahih ciangah bang a tung ding mah ahi ke. Tua lo minam dang khat zong a lungsim pana Pasian upna lungsim na guan ziau leh, Pasian in na guan ziau leh tua pa zong a tung ding hi lel lai teh, mission sep kul nawn maw? Ahi na leh mission pawlpi in bangzah nei a? 19 ahi na. 12 ahi na, a bek khempeuh a kigawm. Ahi tua kim ahi 19 kim kiong lon ngah lian kiang in ah. In, tua na i mission sep khawl mai lo dia. Pasian in a piangthak dite na theisak lel di ven. A um dite a lungsim sungah. Mission thu tun themcing gen zal di kei ve. Mission i sepna taktak pen bang hiam cih leh ei a sem kihi lo hi. Pasian mission sem. Pasian hi zaw. Mission khawl ding maw? La sungah bang sa-i a? Na sum tawh huh in, na ta sawl in, a manlan theih nadingin. Pasian gam hong tun mengmeng nadinga mission a semsem hi ve. Amen. Gupna thu na gengen a Pasian in tua na gengen pa lungsim a lawn masiah Topa hong kikhel lo ding ve. Tul vei za vei gupna thu nong gen zong Pasian in ka lungtang hong lawng kei leh cikmah un a Pasian sang ngei lo ding ve, Jesu sang thei lo ding ve. Missio Dei ci, mission is of God. Pasian mission pen Pasian nasep hi. Tu donga Pasian nasep. I sep khempeuh ei pen a sem lanlan ko kha mangthang ka man ding hi ta tam hi ke. Pasian mat ai ve. Ei pen bang, no nasep thaman na sumpi tua zang khian ai cio. No a khuaitan Pasian in i hanciamna, efforts, mete, i hanciamna tua mana ei a ngah lengleng bek ding hi ve. Hi na, tua dena i ci letsong hong kipiak tak ciang, gupna thu letsong i ci. Letsong i ngah tak ciang a, a nuam deuh om ei, a nuam lo om ei. I nasepna khempeuh Pasian thu ah i lawmna, biakinn nisim i pai denna pen bang, tua na letsong na ngahna pen na lungdam lahna hi zen ai ve tua. Amen. A lawp deuh i om leh tua pen a lungdam thei deuhte hi mawk a, a entak pente hi ve tua. Ina kei ka lung bangci, ka lungdamna ka lah theih luang heh sam khang e. Lungdam ka cih theih luang i cih dan. Lungdamna a lah siam, tua letsong a sangte na lungdamna a lah siam le a lah siam lo a na om bek hi. Tua na lungdam zahzah ina Pasian phat ni ci i sung mun pana, Pasian pulpit tung pana i gen zelna tua na hi gige. Gupna thu ina sepna tawh hi lo. Tawpna ka thukhum nading ina piangthak ka sak mahmah a mipa khat i thu gen nuam ing. In, i labu sungah 70na om in, I know whom I have believed. Mete. A hiang ka uppa ka thei. A latang i sim tak ciang a bang thu, bang a le, Pasian hong hehpihna thupha kei kiang hong tun theihna bang hang hiam thei zo keng. Pasian hong hehpihna thupha bang hang hiam thei zo keng. I kilawmna, ka hoihna khat zong om kei. Bang hangin a ngah lemlam ka hiam kei bangin. Ngah kha mawkmawk kei ka hiam. A nihna bang om? Hong honkhia zo thei hih upna kei tung a hong piakna ci. Hih upna bang kei tung hong piakna ci. Hong honkhia zo, ka upna na hong honkhia zo thei. Hih upna kei tungah hong piakna. Upna pen bang ci? Kei tungah Pasian in hong pia hi ci. A na piangthak mahmah hi pa. A thumna bang a le, Kha Siangtho in mi lungsim ei mawhna hong phawksak thei. I mawhna bang ci? Hong phawksak thei. Kha Siangtho in a i lungsim hong hei tak ciang i mawhna, aw, khial mai ngei pa, ci-in a i tausak theihna Kha Siangtho in a hong thei. A na piang, tua khit ciang bang vantung gam a kahtoh nading gen lai bang a le, Topa mai ken ka muh ma-in a phasia tuah ding Gentheihna tuak ding maw, nopsakna tuak ding thei keng. Tang ngana bang? Bang ciang Topa mai ka mu ding hiam? Bang ci, vanlai ah ka mu zaw diam? Koi lai ah cia? A muh nading lametna tawh a na om gige hi. Pasian thu a na piangthak luai mawk ahi ve hi. Gupna thu a na tel sinsen luai. Ama thu i gen lai dia, a sawt pianna. A thu khat gen lai ni maw. Hih pen, hih pa pen a min kua hiam cih leh Daniel Webster Whitetail ci. Koi sunga om hiam cih leh Massachusetts mete tua, Harvard University omna. Ci se leng kithei dei ve, naupangte ni Massachusetts amau thei lo dei cia. Tua lai munah a piang hi in, kum 10 le teenagers a phak tak cia ama cashier ahi ve, cashier sem, Wells Fargo ah cashier na sem in ah, tua sung mun panah Pasian hoihna na phawkin a sum koihna mete, sum koihna na khuk dinin Pasian tungah a mawhna confession na bawl. Mete confession na bawl. Tua khit tak ciangah a mawhna kisik, tua khit ciang gal ah a gol zawk deuh tak ciang gal, civil war mete, tualgal hi US a hong pian ding te ama gal sima na min. Gal na hat bilbel ahih ciang mayor mete, major aina, tua na ngah. Ei Kawlpa bang i dia le thei khang ina, ei pa zong. Tua na ngah in, tua a ngah khit tak ciang gal simna, kamsiatna tawh a khut kitan. A khut kitan ina na khawl. Ci ni, ina, prisoner of war mete, POW camp. Tua camp a na om ina, tua sung mun pana a nun gal sima a kuan ma a puaksak Lai Siangtho bu na sim. A khut kitan ina Lai Siangtho bu na simsim, na simsim ina. Tua pana Pasian thuthuk hong thei deuhdeuh ci ni. Tua le ni khat ama i gei a a lum, a inn gei a a lum pa a si dinga hong kiko. Thu hong ngetsak un, thu hong ngetsak un, kei si ta ding hing ci kiko. Tua le nurse pa pai ina, tua nurse pa na, hih pa kiang, Daniel kiangah, nang na Lai Siangtho simsim hong mu ing. Hih a si ding pa thu va ngetsak in. A kei mimawh hing, kei thungen dingin a kilawm lo hing, Pasian mai, Pasian tawh kiho dingin a kei migilo, mihoih lo hing. Gen. A tawpna bang gen hiam cih leh, tua leh Lai Siangtho sim i sa mai cia maw amah zong. Tua pana thu hong ngetsak ai ve, tua pan thu hong ngetsak. Tua thunget laitaka bangci Pasian hoihna mu ai ve man lung, tua pana lang piang Pasian hoihna. Tua a si ding pana, a si ding vantung gam a pai ding pen lungmuanna maitai siusiau takin a si hi ci tua khat pa. Pasian kiangah va paito. Tua le amah, tua na lungsim lawng kha lua, lungmuanna. Aw, i Pasian nei leng, mete, lungmuanna. Ka uppa ka thei hi, ka uppa thei tang lungmuanna hong pia hi, bangzah takin a lauhuai om ding le. Ama i kitelna teng pen a gupna tua teci panna hih la hong na phuak hi zen ai. Zak nop mahmah hi. Khatvei na sa kik leu cin tun hoih sa san ding na ve hoih la. Amen. I gen nopna bangbang ahi zong gupna i cih pen Pasian hong piak letsong hi. A hoih penpen ah i zat theih ding tua a thupi pen hi. Ka thukhum nadingin ah gupna i cih in bangci mailam khawngah gupna kitelna cih in kei si leng vantung gam tung ning i cih lanlan theihna bang om hia? Ka mai haten ci ei cia kei zong ci pong leng kilawm lo dia ci. Teci pang in ah, teci khat in a pan pen a taktak a khat i a piang thak taktak pai pan dan mah na pan ding hi mawk a ve. Zia khat pai in ah bang teci pang in ah a deng cia ka mai a pa cih loh dan khat ci ning e. Hi thei lo, tua bang teci pan om thei lo. Bang hang, gupna kitelna hi ven, gupna bang. Gupna kilamdang maw? 97 kum a ka teci pan teci pang kik leng tua mah a pang ding ka hi ve. Kilamdang thei lo i teci panna. Amen. Teci a kilawmsakna pang in ah, sung pan a Jesu Gumpa le Honpa ka sanna ci pang hi ve. A dang khit tak ciang lawmpan ci khin ahih ciang a, tua teng pang nawn dah mai ni. I thei lo. En Gumpa le Honpa i sanna. Tua teng mah khat i a gen mah ei a, a kici phialphial, repeat mete i phial zongin ah, i teci panna man taktak pen tua ding a na hi gige ve. Ka mung i pan loh dandan pang ning. Hi thei lo. Nang zong na pan leh nang i pan dan tua bekbek a na pang tawn. Tua hi ciah i gupna i kitelna pen tun kithei pah ding hi i cihna bang om hiam cih leh, i lamet deldol ding ahi lohna mete, Lai Siangtho mun sungah zong om kawikawi vak in, in kei a let deuh mete. John a lian 3 a neu 18. Thum lo mite leh bangci, mawhsak thukhenna thuak hi ni tu mahmah in. A thuak ding hi lo ei ve. Zing ciang thuak ding lo. Mai kum ciang thuak ding lo. Ma hun pek ciang lo. Tun kithuak Pasian mah mawhsak thukhenna thuak lai ciang nang Jesu nong tan khin ai ciang bangci, mawh nawn lo. I pah lian. Mawh theihna ding thu om lo. Jesu in bangci, siangtho, hoih hong ci khin ai ciang gupna kitel sinsen i cihte tua ding. Paul in ah bang gen lai hiam cih leh, ka Lai Siangtho mun ciaptehna ka khinkhin leh mangsak veng a le. Paul ui ke John, mete John masa lian 5 neu 13. Pasian tapa om mite nuntak tawntungna a neihna, a nei na hih lamtak uh na theih nadingun hih lai a hong gelh ka hi hi ci. A nei ding na hih lam uh ci lo. Nuntak tawntungna a nei na hih lam. Tu nuntak tawntungna a kinei kingkeng. Tua hanga lai hong gelh ngiat ka hi hi. Mailam cianga hong pai ding lamen. A kitel lo, gupna kitel lo cihcih tua hi ve. Puakset ka sih leh vantung gam ngah ni ngei a ci setset thei ding mete tua. I ci setset thei lohna bang, Jesu um taktak lo ding mete Lai Siangtho um mite nuntak tawntung a neih lam uh zong kithei lo. Lamen en, lamen en. Ai cia i lamen et takte bang ci, i lamet bang hang piang kei le bang ci dia. Tua ciang ma sungah hell sungah kiden tak ciang maw, tua mau na lamen heuh dah leng hoih mah di ven ci pan di maw. Lamet ding hi lo, tun a kingah a kitel siusiu a neina. Ina tuni taka i genna teng pen gupna thu a huam dana kong gen ina, Pasian ina i sansa gupna thu ah kip semsemna le i ngah letsong tungah a lawp zo semsem dingin ah Pasian in mimal kim thupha hong pia ta hen.